Ini ada yang saya ini lagu ndeq dengan Nabi ndih. Ini dengan seorang ulama tasawuf arane Ibrahim Al-A'dham. 10 sebabne dengan seno merasa ndeqne teterima doane siq Allah. Parane ndeq ngenal Allah, laguq ndeq gatoq hak Allah. Parane cinte Nabi, laguq ndeq turut care Nabi. Si ketelune bace Quran, laguq ndeqne amalang ye. Si keempatne sine, akaltu ni'mata rabbikum walam tasykurulah. Sadeqne nikmat siq Allah, laguq ndeq wah besedekah. Ndeq wah besyukur, maraq bahasene. Ye ngelorang nikmat Allah, dang esaq-esaqne. Walam tasykurulah, laguq ndeqne tao berterima kasih. Si kelimene sine parane setan sine musuh. Wa ata'tumuh, laguq patine doang setan noh. Entan beketuan sahabat teke setan atau musuh? Hah? Hah? Coba kata ibu-ibu, setan no sahabat atau musuh? Agame ndeqne nyuruq ite batu te jadi musuh te ndeq. Si jelas-jelas Al-Quran suruqne ite siq Allah musuhin setan no. Ya. Aduwwun mubin, setan no nyate musuhn dengan. Laguq araq dengan hambene, si musuhn te setan, laguq ikutin. Ape kenane? Die besoal-soal doang. Araq ide besoal? Mun de besoal no ide ite ngikuti kakak setan. Bendah ye. Ririq, Nabi ririq, laguq leq keterangan, sai-sai ririq, ketempuan, mohon maaf, ketempuan, ape aranne, tunggak elaq maraq base kasarne, yadhakus syaitan fi jaufih, setan no kakak dah ririq. Kakak ririq setan, berlebih-lebihan. Ndih, ini penyebab gumbeqne pedoen ndeq teterima siq Allah. Idda'aitum dukhulal jannah walam ta'malu bih, ye ngenang merene tame surga, laguq ndeqne gawe pegawean surga. Ngaji sine pegawean, sembahyang pegawean surga. Pegawean surga doang ini, ya. Jadi pegawean surga. Yen te sembahyang surga. Yen te puase surga. Yen te ngaji surga. Walam ta'malu bih, laguq ndeqne gawe ye pegawean surga nu. Ini penyebab dengan seno merasa ndeqne teterima doane siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idda'aitum an-najata minan nar wa ramaitum anfusakum ilaiha. Ye ngenang akene jauq lengan nerake. Misalne, "Assalamualaikum," ape ngene? "Assalamualaikum," berkiri, "Allahumma inni a'udzubika min sakhatika wan nar." Eh, Neneq, ngene, kaji berlindung kepada Engkau, ya Allah, ngene, lengan api nerake. Laguq ye ngelemparang diriqne. Ben lemparang diriqne, bie panas-panas doang api no. Kangge tande ngaji leq ndih, simberan api panas no. Sokne panas api wae. Eh? Ngetang no. Panas, be panas no, gitaq ngeno, ate no lindoang panas api doang no. Padahal sebutne siq ulama sufi no, ye ngaku diriqne gine jauq lengan api nerake, laguq ye namang diriqne tun. Kan tiang endang ba tenang-tenang. Ndih, sebuah tulisan sering tiang bace leq mbe-mbe tempat araq ngenang kepada bahagia, kepada tenang. Ya, kenal Quran ngenang, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannah." Piaq diriqte jari dengan tenang. Jiwa yang tenang. Ndaq sekaline panas, mun panas ya, ndaraq tadah. Ndih, ndaraq tadah apa mun panas. Panas sino api. Ya, bahasa Arab an-nar ngene. Api nerake. Diriqte lamun panas sino wae. Piaq atente, jiwante jari tenang. Apalagi naraq dengan ngene-ngene ite, ampun tersenyum, ampun terik lain luar biasa wah ini. Luar biasa ini. Aku lamun araq dengan goda ite, panas ite mah. Ini bahaya wah ini, ini panas ya. Paham dong kan ini? Jadi dengan sing ngene ini, yang pernah merasa apa? Yang pernah merasa ndeqne terima doane siq Allah. Sai ngenang-ngenang Ulama tasawuf lagune. Siq aranne Ibrahim Al-A'dham. Siq kepitune qul innal mauta lam tasta'iddu lah. Yen tekena ie tetu ke mate nuh. Tetu. Lam tasta'iddu lah, laguq ndeqne siapang diriqne menghadapi kematian. Tetu mate ngene. Laguq ndeqne siap. Itene kan ampoq tepecune insyaallah ite nyiapang diriqte karena ite gin te taoqne mate seno benar, laguq ndeqne pecu. Ini merasa ndeqne teterima doane isiq Allah. Ndeq jelas ini mun tengaji, kumbene tengaji, nenggetang araq ilmu akhirat no. Mbe ilmu akhirat no? Araq surga, araq neraka, araq hisab, araq mahsyar tene, ya, araq sirat. Ini ilmu akhirat. Ya, pelajaran ilmu akhirat sino ketok carante lamun tipaq akhirat. Noh, yang pun keterangan ngenang man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Sisi mele no kehidupan akhirat harus ne belajar tentang ilmu akhirat. Sisi mele kehidupan dunia bagus harus ne tao belajar tentang ilmu dunia. Terus si kesiwaqne sino, isytagaltum bi uyubi ikhwanikum wa la tarawna uyuba anfusikum. Apa kenane? Ye mete kekurangan baturne doang, lupaqne kekurangan diriqne sendiri. Ailah, merongkat peribahasane ngene. Be peribahasane tedes leq kuku gitaq te ye. Laguq gajah leq julun penggitaq te ndeq tegitaq ye. Ini sebuah isyarah dengan mete kesalahan baturne. Laguq ndeq taoq kesalahan diriq diri. Apa ngene? Ye cerewet ye ngene. Ye si muni paling cerewet. Hah? Kadang-kadang dah, ye bahil ye ngene. Laguq ite si munine pe bahil dah lain. Ndeq. Ite ngene mete aib batur te doang, selapuq te sine araq ke dia te bede kekurangan. Bedue. Bedue lapuq te, tiang pe lueq kekurangan. Ndah, ndeq, lueq kekurangan. Mun te mete kekurangan, bese ite manusia sempurna, kecuali Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang pun Nabi dalam hadis nengenang, "Ihsinu mautakum." Dengan si mate ni inget bagus dah. Iku mbe nampe nengeno, jelas bede kesalahan. Laguq ndak inget kesalahan bagus ne. Taoqne si Nabi wah. Ihsinu mautakum. Bagus ne dengan si mate inget ne. Ya kumbe ne yakin wah araq kesalahan te sebagai manusia. Demikian juga aib te sino. Ndak te terus doang mete kekurangan batur, laguq lupaq te kekurangan diri te sendiri. Mungkin batur aibne araq due aibne, laguq ite puluhan aib te. Ini menurut ulama sufi, penyebab ite merasa apa? Merasa ite no ndeq teterima doante siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si ke-10-ne sine, la dafantum mautakum lam ta'tabiru lah. Lueq ite nguburang batur te, laguq ndeq tepiaq ie jari pelajaran. Karena dengan mate kan langsung doang ite nang kubur. Laguq ndeq tepiaq ie jari pelajaran. Padahal mun tegitaq ie batur te si ninggal sine, selapuqne dateng jero ite. Ite dateng, keluarge dateng, harte bende dateng. Suwe-suwe uleq ite, ape ke ngenteng to noh? Ape ngenteng dase mate ne? Berdasarkan hadis Nabi, amalne. Kan ngono. Berarti ape kenane? Setiap tengah-tengah nang kubur no, te berusaha terus-menerus ningkatang amal soleh te. Karena ino jadi bareng te leq kubur. Nyampe Nabi mentengah du dalil hadis tatba'ul mayyit, kena salah sing ikuti dengan si mate sino telu, ahluhu wa maluhu ngena wa amaluhu. Ya, fayarji'u isnani, uleq due, wayah beko wahis sing ngenteng araq sekeq. Simbe si uleq sine, hartene bareng keluargene. Joang dait ruan linggis, ruan tiper, uleq tiper no. Lalu tengah tong ya keluarga uleq ite, si ngenteng adalah amalne. Yang pun sebut tiada keterangan sini, bahwasane ndeq dengan si merasa ndeq terima doane siq Allah sine 10 penyebabne. Ini leng ulama. Laguq ndeqne leng Nabi ne leng ulama tasawuf sine. Laguq mun Nabi jane bah suruqne jaga makanan. Karena sai-sai Temeleq awakne sine lukmah, sesuap dengan sesuatu si haram, selame 40 jelo, ndeqne teterima doane siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, berdasarkan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Terus jemaq leq hari raya, jemaah sekalian, sebut temen nyebut doa, ndih. Malam-malam tanggal 10 bedoa. Bahkan engkene kan, wah, rubin tebahas kemuliaan 10 sine, araq nyebut ya sejelo tanggal 6 ine, pada ya 10.000 jelo leq bulan selain. Yen te ibadah ne nyebut ya leq malam tanggal 9 Arafah ne, pada ya mare temete Lailatul Qadar. Lailatul Qadar sine khairun min alfi syahr, lebih baik dengan 1000 bulan. Ini kemuliaan. Ndaq ne sia-sia, ndaq tesia-siayang ya. Pas tanggal 6 wah ini, karangan telu jelo waktu ente leq al-asar ini. Siq badaq ite Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini apa kelebihan hari-hari, kelebihan bulan, walaupun bulan dengan Allah, laguq Allah miaq ya beberapa bulan mulia. Minha arbaatun hurum leq Al-Quran, leq antara 12 bulan seno, empat bulan temuliayang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelasang ne siq Nabi, leq antara bulan, bulan Zulhijjah, leq 10 pertama sine mulia. Sing badaq ite Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya hari raya jemaq, selapuq te hari raya. Ini kelebihan. Dengan hadis, umirna an nakhruja. Kami suruqne selapuq sugul hari raya. Fanakhrujul huida. Dengan si haid-haid sugul. Wal awatik, gadis-gadis sugul. Wa zutul hudur, ne nyebut ya, bareng dengan gadis pingitan. Ya, nara dengan ini ne sugul luar, sugul suruqne siq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laguq apa? Ada bingung, ih, bukan ite si ndeq sembahyang suruqne sugul. Fa ammal huida leng Nabi, ya nara ide pada sugul jemaq dengan si haid sine, fayasyhadna jama'atal muslimin, ide nyaksiang dengan Islam, ide milu syiar. Syiar apa arane? Syiar Idul Adha, wa da'watuhum, ite dengerang khutbah, ajakan khotib. Ya, hadir jemaah masjid luar laguq ndaq ketaek. Ndih. Yang Nabi ndah apa ngena nyebut ya, wa ya'zalna musallahum, ndaq de gawe sembahyang. Karena ite haram dengan si mens sine haram ne gawe sembahyang. Leq hari raya suruqne taek. Ginda ngumbe syiar Idul Adha, syiar hari raya. Ginda ngumbe, ginda menuhi panggilan agama. Ginda ngumbe, ginda dengerang ajakan khotib-khotib Idul Adha. Jelas ini. Nah, ini ndih jadi perhatian jemaah. Selapuq suruqne, ndaraq kecuali lamun Jumat jane kami si mame wajib, si nine kanggo. Silahkan. Bahkan ada riwayat, ada sopoq sahabat hafal ya Quran surat Toha, ya kumbe nampun hafal si serengne bejumat, si serengne denger ya dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah mun kereng baca ya si dengan, kadang-kadang hafal ite. Si kereng nem baca si Nabi waktu khutbah neleng hadis, sampai araq sahabat hafal ya ayat sine. Karena ia doang bacane si Nabi. Ini nandakan bahwa dengan nine sine silahkan ne berjumat ya ngaji masih dah ini. Ha, termasuk leq hari raya. Ndih, lembet ada hari raya jemaah. Nah, ngetang. Ndih. Kumbekne dalilne pertama, innama ya'muru masajidallah. Dengan Al-Quran sine, de pade rameang masjid. Sinjuk tengerameang ya Allah. Ndaq masjidne sepi, ke lapangan rame kebalek ini. Ndeq naraq dalil nyuruh ite ngerameang lapangan. Baca Quran. Quran ngenang innama ya'muru masajidallah. Apa artinya? Derameang masjid nu. Man amana billah wal yaumil akhir, lamun de tetu pesadu leq Allah, de sadu leq hari kiamat. Mun de tetu beriman. Mun de beriman, beke rameang selain kan berbahasa. Ndih. Apa terameang? Masjid. Bahkan keterangan hadis Nabi, apa yang nyebut ya, ahabbul bilad ilallah masajiduha. Tempat siq paling tecintai insya Allah masjid. Paling tecintai insya Allah. Paling tedemen insya Allah adalah masjid. Wa abghadul bilad ilallah. Tempat siq paling ndeq tedemenang siq Allah, aswaquha, peken. Hadis ini. Peken ini tempat ndeqne tedemenang siq Allah, maraq bahasene. Kan ngeno bahasene. Nah, hadis ini. Karena wah dia peken. Ai lah, macam aku dalam peken deh. Ai lah. Yang pernah sebut ya. Hadisnya abghadul bilad ilallah. Ya, sesuatu siq te kurang senangin masih tempat sino adalah peken. Tempat siq tesenangin siq Allah adalah masjid. Suruqne ite ngerameang. Ya, ke Jumat hari raya di masjid taoq te. Sehingga leng Imam Syafi'i sina, fa in amara baladun fakana masjidu ahlu ya'ummu fil a'yad, ngene. Lamun masjid de, misalne masjid te sina tamanne 1000, lueq te 600, bau kita naoq ini ya. Bau. Leng Syafi'i, lam ara annahum yahrujuna minhu, menurutku leng Imam Syafi'i, ndeq naraq alasan de gin sembahyang leq tempat lain. Laguq lamun masjid de taman 500, lueq de 3000, bendera tadah ino. Deh, bendera tadah, beruq te mete tempat siq lain, siq luas, beruq te tipaq lapang. Luar biasa pendapat Syafi'i. Apa yang pendapat Syafi'i? Lamun bau nampung masjid de, ndeq naraq alasan de hari raya di tempat lain, kecuali leq masjid. Laguq lamun ndeq bau nampung, nah, atau ilat gempe siq laeq no. Kami wah tene, kami hari raya tuh di Bangket tau kami. Hah? Dateng penghulune, almarhum penghulune, kangen ongkat jemaah, napa bajan-bajan terus, apa ngene? Belamun de hari raya leq masjid, ngene ba kami, ndeq kami hari raya ngene. Kumbene, karena gempa de bani ngene. Nah, ngene masalah. Jadi, terus mudah-mudahan musyawarah ba terpaksa tuh kami hari raya. Kebetulan wah ne begabah, luas tempatne ba, sono tuh kami hari raya. Ilat arane sino. Ya, ilat napa? Mare beruq kelebihan ba, apa kenane ba bau tepete siq tanah lapang no, ndih. Ya naraq dengan ngene jemaah sekalian, apa ngene qila fi'luha fis syara afdal. Tesembahyang hari raya di lapangan jauh lebih bagus ketimbang di masjid, lil ittiba, ngene kena ite ngikutin Nabi. Warudda, pendapat sine ling ulama Imam Ibnu Hajar Al-Haytami dalam kitab Tuhfah arane, pendapat sine tertolak. Ya kumbe nampo tertolak, annahu sallallahu alaihi wasallam innama kharaja ilaihi li sughari masjid. Nabi entelai ampoqne hari raya leq luar karena masjidne kekecilan, ndeqne bau semaiq mare base. Saya menteri kita ya, lamun sembahyang berjamaah biasa, araq sesap kurang dengan sembahyang. Laguq lamun hari raya, mbe dengan manusia, no. Ai. Terang ya kan? Hah? Kalau dengan bingung bang, nah. Karena nini hari raya no sunat, sembahyang berjamaah sino wajib, karena kurang berjamaah sunat ini lueq neng. Deh, ngene kadang dengan. Kan sunat ini. Seharusnya jemaah ini bilang jelo kan jemaah wajib sebenarnya kan. Deh, ini. Angkat ini dalam hal sini ba, apa namanya butil ulama sini. Lamun araq ngenongkat nengenang di lapangan lebih utama karena masjid kecil. Nengkal Mekah Madinah, dedait ke dengan sembahyang lapangan sekumbe beli Masjidil Haram. La ilah, masjid paling beli jutaan isine. Yang pe ne lebih mulia Masjidil Haram. Kumbe ne karena Masjidil Haram masjid terbesar, ndara belian jutaan. Nara dengan sembahyang lapangan, Pak. Lek Nabi entah persembahyang lapangan, kumbe ne karena masjidne kekecilan. Deh, angka jemaq ba tu tipaq deh. Betul sembahyang le mas kecuali ndeqne bau sema. Laguq araq dengan bertahan dah dua kali ne hari raya ne. Maksudne, tidak kesedeng kan? Bertahap ya. Ndeqne mele dah leq lapangan. Karena lapangannya kan dia terjamin kebersihan. Teme sandal de kotor. Luan ting sempi, ndeq lapangan jaran, macem teme. Laguq lamun leq masjid, sana kita manuk syuk ne. Angkun jaga keamanan, kebersihan. Lamun lapangan, lai mel, lai lah, bemacem teme. Hei, ndih. Nah, kira-kira ino pandangan ampoq si penting adalah leq masjid. Laguq lamun dalam keadaan darurat, ndeq tebu semai, baru ampoq te leq luar. Paham ndeq, neh? Mbe taoq daging hari raya? Harus ke? Ha, harus lamun te kecukup. Nah, pas siap ini lamun ndeq tebu semai, nah, baru ndih. Laguq pesen tiang tene ba sok ndaq ndeq pada hari raya. Si kedua, ite si ngaji ndaq telemaq uleq tunggu khutbah lengan khotib no. Selesai. Karena dua sebut si Nabi, ini cara kami ini sembahyang sampai selesai, suahane sine, apa, sembahyang terus berkhutbah, dan keterangan hadis lain, suahane sine baru kami ampoq kami nyembelih korban. Si kedua tentang kurban. Si perlu tetap, pertama syarat ite si ngorban. Pertama Islam, kedua merdeka, si ketelu akil, si keempat mampu. Mampu ite pada ngor. Si kedua, syarat-syarat hewan tekorban. Lamun domba, tadi domba, umur setahun atau lebih, laguq gigi nentong. Lamun syat, apa ti syat, bembeq, umurne 2 tahun. Atau gigine musinnah, entong. Lamun sampi, umurne ndah 2 tahun atau lebih. Lamun unta, minimal umurne 5 tahun. Ampun bau tesembelih. Amdena. Domba setahun, laguq musinnah, tong. Neli hukumnya, lamun bembeq 2 tahun. Laguq ada keterangan hadis, "La tadzbahu illa musinnah." Ndaq desembelih hewan kurban, lamun ndeqne sampe musinnah. Apa ti musinnah? Lamun ndeqne mantong gigine, mada bahasan. Ya, ada musinnah. "Fa in ta'assara alaikum," nah, ne, lah, ide meteng kelamang ide wah. Buiq aneng ide wah. Ya kena ne, ta'assara, lamun de kesulitan, fadzbahu, silahkan de nyembelih, juz'atan minad dha'ni, ngene nyebut ya, ne pada mere domba no. Domba no setahun ngene. Laguq lah ide mete ya. Mete deng kelamang julu ternyata ndaraq bembeq si umur 2 tahun misalnya, ndaraq si musinnah. Ternyata enggak-enggakne, nah, ini aja ba suruh, nah, itu laguq duah mete ya. Paham deh, ne? Nah, ini aja syarat nanti. Jadi syarat itu si pengorban, syarat kurban no. Bendah ya sina, merarubin tersebut ya sini ne kanggo tekorban si rusak penglihatan. Ndeqne kanggo tepada kurban. Si nyata sakit. Nah, kenyemaq syaratne sine araq ya. Karena ke penyakit PMK, penyakit mulut dan kuku, ngene nyebut ya, ulaq ite ngedu keterangan dokter hewan. Lamun dokter hewan yang sehat, kelorang wah ya. Sembelih wah ya. Fatwa Majelis Ulama ndah ngenang, lamun sakit, sangat sakitne, ndeqne bau tekedu kurban. Paham deh, ne? Nah, ndih, ndaq ne nyata sakit, bareng ndaq ne kurus, ngene nyebut ya. Sunat waktu ente pada nyembelih, jemaah sekalian, be ya sine, baca bismillah, baca selawat, baca takbir, bareng terserah ya tipaq Allah. Berdoa waktu ente nyembelih, apa ente berdoa? Hadza minka wa ilaika minka. Ya Allah, mara basante nikmat sine lengan side ya Allah, gin kajuli angkana side ya Allah. Hamdah. Terus bendah ya tene makruh waktu nyembelih, pertama tekasar leq sempine, ndaq kasar lalo. Ndaq teberlaku kasar leq sempine. Si keduene, mungkin ya nine misalne, pelegaq te ya perah ai susune tembit anune. Ndaq, ndaq, makruh. Ndeqne haram, ndih. Ndeqne haram sine. Si ketelune sine, ndeq tenghadepang ya hewanne menghadap kiblat. Makruh. Harus tehadepang ya menghadap kiblat. Hewan sine ngene nyebut ya, mun tewah niatang ya nginte ngorban, ampoq tejual ya makruh hukum te. Misalkan ngorban, kareng dua jelo sun-sun jual deh ya. Makruh ini. Kurang bagus dan jual korban te siwah niatang te pada kadu ngorban sino. Paham dong kan ini? Hah? Ini ndi. Sedangkan syarat-syarat penyembelih sino Islam. Mun dengan luar Islam, ndeqne sah ya. Ndih. Si keduane dengan mame. Si ketelune ne balig, ne berakal. Ini dengan si nyembelih sino. Cike selanjutne ndaq ne dalem keadaan ihram lamun ne gawe haji. Jadi kanggo dengan dalam keadaan ihram nyembelih apa arane? Nyembelih hewan kurban no. Ya. Benah ya ketika tesaratne sene si tesembelih sino telu halak. Apa tesembelih? Halak tukang sembelih ini. Apa te halak sino? Mana halak no kerongkongan tao ne sugul napas. Si keduane sino arane mariq, mbe mariq sino lengan ne ketu-keti makanan. Araq dengan kangkah tene sebagusne, sempurne ne bueq lendongne dan nyembelih. Ndih, aku makruh ibadah lamun ne polong sekali. Besiang otakne kan cawak, makruh. Dengan nyembelih makruh. Ini haram, makruh. Wajdan sine aurat beleqne terpotong kiri kanan. Wajdan. Telu ini nyembelih. Karena duit nyembelih, dia mate-mate dah mungkin telu ini dia sempurna. Saluran pernapasan, saluran makan bareng wajdan dua urat lah ini. Insyaallah lamun tetelu aman, pecat ya sini. Ndih, ndeqne wanen manuk nu. Laguq si nyembelih ya sino, ya araq kadang-kadang ndeq neman putus. Sehingga ngelamang. Ndih ini kemana mun bebek sesuaian memang fitrahne ino. Ndih, mun manuk ya nyembelih selesai. Lamun bebek ngelamang bareh ya kebalang kecil ndih. Ini wah fitrah. Nah, kadang-kadang bueq ino laguq sebagusne ino, nah bueq kerider sembelihan. Ketika dengan nyembelih sino. Ndih. Mbe dah ya ketika nyembelih sino, pakaian di sembelih sino. Jadi sebahagian sino sade ya mangan nginem. Ndih, sade ya hal-hal sunat nyembelih. Mbe ya sino tengadu alat si tajem. Bahasa hadisne, "Innallaha katabal ihsan ala kulli syai', iza qataltum fahsinul qitlah, wa iza dzabahtum fahsinuz zibah." Nah nyebut ya, "Wal yuhidda ahadukum syafratahu, wal yurih dzabihatahu." Suruqne ite selapuq tene berbuat baik terhadap sesuatu, termasuk lamun de nyembelih, ne nyembelih dengan cara baik. Mbe cara bagusne, "Fal yuhidda ahadukum syafratahu," ladek de nemerang mare bahasa. Ya, nemerang. "Wal yurih dzabihatahu." Apa kena wal yurih dzabihatahu sino? Ne seneng te sembelih no sade mangan julu. Yang te nyembelih bareh jam 8, jam-jam 6, 7 sade ju ya mangan. Wal yurih dzabihatahu. Innallaha katabal ihsan ala kulli syai'. Wajib te berbuat baik sekalian sesuatu sehingga sampai lamun te pada nyembelih, nyembelih dengan cara baik. Idza qataltum fahsinul qitlah, lamun te membunuh, membunuh dengan cara baik. Jadi kira lebih angkat tokol ida le apa pelangkan sekeq gigit ida apa semangah anu. Si siri de baitang de bobok sedut de ndeq de kanggo nyedut. Si kado bakar, si kanggo bakar Allah. Kanggo de semate ya laguq leng Nabi ente, "Idza qataltum fa ahsinul qitlah." Ibu-ibu tiang lamun de goreng empaq, semate juru empaq nempo goreng. Ndaq metek le apa arane le minyak noh. Maka-maka nengke minyak no yang mudak laluq no turun minyak no deh. Ha, ampo dah ngerepek ya, hati-hati. Nabi ngenang, "Idza qataltum fa ahsinul qitlah." Lamun dah pada nyemate, nyemate dengan cara bagus. "Wa idza dzabahtum fa ahsinuz zibah." Lamun dah pada nyembelih, nyembelih dengan cara bagus. Mbe cara ente, "Wal yuhidda ahadukum syafratahu wal yurih dzabihatahu." Sembelihan te nemerang, si kedua no, si te sembelih no, ne seneng, sade ya mangan julu. Paham deh. Nanti laguq si nyembelih ini, nanti. Sedangkan lamun dengan, ya, dan si hal-hal sunat si nyembelih no, alatne tajam, biasane sembelih sino di atas rusuk kiri, melakukan penyembelihan sino sisi kiri. Hal-hal si makruh nyembelih meresi beruq sino, apa arane, nepolong belongne, berpisah otakne kance awakne makruh. Si keduane, dengan nine nyembelih kanggo laguq makruh. Paham ya? Makruh dengan nine nyembelih. Hah? Ini makruh kanggo ya, laguq makruh. Laguq misalnya kekepek manuk no, ndaraq dengan meme sembelih wah ya. Ini masa ibu-ibu tiang nih, baca bismillah, sembelih wah ya. Laguq lamun araq meme, meme no ada suruq. Paham deh, ne? Ndak kengenang dia kanggo nyembelih, ne? Dia dengan ngumbe, dengan ini ada nyembelih. Laguq hukumnya adalah makruh. Lamun araq dengan meme, lebih utama dengan meme. Paham dong kan? Ini ndak kedun araq dengan meme, meh, aku nyembelih, aku kira ngaji, ngene menang. Ndeh. Nah, lamun ndeq araq sama sekali ya, silahkan, ngene. Nah, jemaah sekalian, ketika tepada ngorban, maka tetap saling ingetang. Pertama, sehingga ngorban, ndaq nengharepang pujian. Ndeh. Si keduane sino, ketika tengorban, ndaq nebedue syarat. Meh aku ngorban, laguq sade aku 10 kilo syarat, aran. Ndaq nebe syarat. Ya. Atau ngorban deh, laguq ndaq sade ne, ne sade. Sementara berhak mau ndaq syarat, pokokne ndaq ne bersyarat. Paham deh, ne? Setelune sino ndaq terus sebut-sebut ya. Ndaq sebut ikhlas. Karena ibadah no ikhlas tipaq Allah, wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Ya kumbe nampe tengorban paling tidak empat hal. Pertama, tauladan. Tepada contoh kesifat kehambaan Nabi Ibrahim kanca Nabi Ismail. Contoh ini, karena Allah selinder artinya. Bayangkan saite bere nyembelih anak. Kecuali Nabi Ibrahim yang nguji si Allah. Laguq si ikhlasne, si benar-benarne rela ya. Karena rela, turun firman Allah, "Hai Ibrahim, mare basante, aku nguji side." Wah, lulus dengan ujian, gantine Ismail. Ini sebuah luar biasa. Kita kan ndeq, apa kenene tene. Nah, dalam tingkatan sini jemaah, mun araq pendidikan anak de, naraq gurunan jintit ya, tedoang, wah, yang no bahasa. Ndeh. Maksudne sine, yen didik ya. Paham dene? Yen didik ya. Pokokne soalne benar jane doang wah. Kita Nabi Ibrahim no pengorbananne, penghambaanne kepada Allah. Ndaraq artine kecil selain ini. Yang pun tenang. Bismillah, Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Apa kena Allahu Akbar? Selain dengan Allah, ndaraq arti kecil mare bahasane sini. Kadang kena sembahyang dah. Mun sembahyang, selapuqne Allah. Hanya dua, sami Allahu liman hamidah, kanca assalamualaikum. Selain Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang pernah Allahu Akbar. Selapuqne ndaraq iti sebenarnya. Mun araq berarti ite nganggep ya lebih beleq dengan Allah. Seharusnya setinget Allah si Maha Besar. Ngene mule. Apa ti Allahu Akbar? Allah paling beleq, ne mare ba. Allah Maha Besar. Mun ngene ongkate sine, selain Allah, mule ke nine kanggo hadir leq diri te mule. Waktu ente pada gawe ibadah. Demikian juga ketika tengorban, ikhlas karena Allah, ndeqne karena lainne. Si keduane sine menghilangkan sifat hubbud dunia. Apa ti hubbud dunia? Cinta leq dunia. Larangan. Mbe perintah? Talabud dunia. Kepete rezeki karena ite idup leq dunia. Perintah ino, pete ku, empen Quran, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, la tansa nasibaka minad dunya." Mare basante ke pada ngaji. Waktu ne ngaji sine, laguq ndaq de lupaq bagian de leq dunia. Ne bagian ini talabud dunia. Beda talabud dunia kanca hubbud dunia. Be hubbud dunia, beramal ndeqne bani, besedekah ndeqne bani, ngorban ndeqne bani, hubbud Hubbud dunya arahne cinta leq dunia. Si ketelune sine menghilangkan sifat tamak leq harta. Nggih. Tamak, mbe dah ya sine, intine memang jiwa sosial, bejiwa sosial te pade saling sade. Karena keduene dengan te Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Si keduene sine hubungan te tipaq Allah, hablum minallah tene bagus, hablum minan nas tene bagus. Mbe minan nas? Kurban. Ya, mbe hablum minallah? Sembahyang. Sembahyang hari raya no hablum minallah. Memang hukumne sunat, laguq dengan ahline, yen te sembahyang subuh wajib si sembah te. Yen te hari raya Jumat Idul Adha si sembah te. Kan padane. Dengan te sembahyang wajib nyembah Allah, te sembahyang sunat nyembah Allah. Laguq hukum pekih doang, subuh sine sembahyang wajib, hari raya Adha sine sembahyang sun. Laguq pada dasarne, te sembahyang wajib, sembahyang sunat, ite nyembah Allah. Nggih, nggih. Kaya sembah te sine, ya. Makanya yang ngajar ite. Mudah-mudahan terakhir tiang sampean tene inti korban sine, si paling bagusne sine, ite yang nyuruh te si agama, tenapkang apa si cintain te si Allah. Yang Al-Quran ngenal lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Perhatian sebuah hadis dengan Anas, apa kana Abu Talhah radhiyallahu an. Penutup tiang ne, nggih. Abu Talhah sahabat Nabi, aksaral ansar bil Madinah. Ye paling sugi sahabat Madinah. Ye paling sugine. Si aranne Abu Talhah paling sugihne. Apa ne nyebut ya? Man kana ahabba amwaluhu ilaihi yarja'a wa kanat mustaqbilal masjid. Jari ye bedue kebon. Kebon si paling demenangne sine aranne Bairuha, di samping Masjid Madinah. Kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa yasrabu min ma'in fi taibin. Ketika ne tame tipaq masjid Nabi ente tame leq kebon no. Biasa nginem Nabi ente leq kebon. Paling tesenengang, paling tecintain si sahabat Abu Talhah, ya paling sugihne sahabat Ansor ne. Nggih, leq kebonne dekat Masjid Nabawi. Ketika Nabi Masjid Nabawi selalu tame leq kebonne nginem. Ngene nyebut dalam keterangan hadis. Qala Anas falamma nazalat. Ketika turun ayat Quran ngenang lan tanalul birra hatta mimma tunfiqun mimma tuhibbun. Ketika turun ayat sine ngene nyebut, ya qama Abu Talhah Rasul, ya Rasulullah. Innallaha ta'ala, Allah berfirman, lan tanalul birra hatta mimma tuhibbun ngena, wa ana ahabba ilayya maraq basante, ya Rasulullah, kerakaq tiang araq, ndeq naraq tiang paling cintain kebon sine. Karena araq ayat merintah tiang ke, tiang ngamalang ya kebon sine. Kebon sine ngene, tiang ngamalang. Tiang nyade side kah bagi wah yang maraq basan. Ini si paling cintainne si sahabat Abu Talhah. Seorang sahabat Ansor paling kaya leq Madinah. Ya, si paling demenangne sine kebon si araq leq Masjid Nabawi. Kebon ini sering Nabi tame nginem aiq dalem kena aiqne bagus kena. Ketika turun ayat lan tanalul birra, langsung ya si paling demenangne sine sedekahangne tipaq Rasul sallallahu alaihi. Laguq ndeq kembe si Nabi bagianne dengan si miskin terus kebon-kebonne sine. Artine apa tene ketika te ngorban sine pada dasarne si bagus, si demenang te, si demenangne, si apa syarat-syarat ngoneq, ndaq ne kurus, bukan be si demenang te. Nggih, mudah-mudahan sine. Kenggaqne wah ini mudah jadi pedoman te jemaq ginte maliq Idul Adha kance kurban. Enggaqne nggih. Kekarengan dengan side karengan munah araq, kena buru lengan tiang wah ini nggih.